Čim se pojavi malo više sunca u našem gradu, iako je današnji maksimum svega 2 stepena, negde se setimo koliko zapravo volimo ovaj grad i koliko zapravo volimo Beograd. I sada koliko god da je možda tebi teško sada u prevozu ili koliko god da te možda nervira nešto oko sebe, imaj na umu da je sama činjenica što je ovaj dan počeo u Beogradu za tebe jedan veliki plus, da parafraziram Duška Radovića. Beograd se voli jer u pekarama možda kriju salvete, ali se najbolji burek uvek izbacuje u prvi plan. Beograd volimo jer su ljudi sa nama solidarni kad se svađamo, sa kontrolom čak iako nas nikad nisu vidjeli. Beograd se voli jer ljudi odavde ne moraju zbog Marakane da idu u Brazil, zbog Liona u Francusku ili zbog Hyde Parka u Englesku. Volimo Beograd jer iako nije na moru, ima prelepo more. Beograd se voli jer se u kafanama sa strancem ispričaš kao sa rođakom. Volimo Beograd jer ovde i kada te oslove sa matori, ne misle da si ostario. Volimo Beograd jer ti ovde kažu brate, iako ti ne znaju ni ime. Beograd volimo jer vidimo decu na ekskurziji koliko su srećni jer su ovde. Volimo Beograd jer nas i u prodavnicama u suprotnom kraju grada oslovljavaju sa komšija. Volimo Beograd jer svaki vozač tačno zna gde je skrivena svaka kamera, a zna i da amblenduje kad zatreba. Najviše ga volimo jer je sravnjen do temelja mnogo puta, ali je i dalje najlepši na svetu. Dobro jutro Beograde, želi ti tvoj Radio 3 na 958.